wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Adalah ungkapan saya dan kita agar setiap yang dibicarakan, diperkatakan dalam majlis ini semuanya adalah perkara yang jauh daripada tipu daya syaitan. Saya dan kita semua pasti inginkan dalam majlis sebentar pada malam ini kita memperolehi keberkatan yang sebanyaknya. Maka saya mulakan majlis kita dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Tidak ada yang lebih positif seorang hamba tuturkan kepada Allah satu pujian yang kita angkat setinggi-tingginya kepada Allah, dan kita sama-sama mulakan majlis ini dengan perkara yang paling positif, menuturkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan pastinya sempurna insya-Allah kita pada malam ini mendapat keberkatan pada sesuatu muqaddimah apabila kita membacakan salatan wassalaman daimain mutalazimain ila habibina nabiyyina syafi'ina maulana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Ud bin Udad bin Tirah bin Khawwam bin Ya'rub bin Yashjub bin Nabid bin Ismail bin Ibrahim bin Tarah bin Nahur bin Sarukh bin Rabu bin Falih bin Aybar bin Shalih bin Irfash bin Sam bin Nuh bin Matusalah bin Akhnukh bin Yard bin Mahlail bin Qinan bin Yanis bin Sith bin Adam alaihi salam. Selawat dan salam sebagai sempurna untuk tahu dalam hati, akal dan perasaan. Tidak ada contoh terbaik dan tidak ada cerita terbaik yang nak diceritakan sesama kita melainkan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Imam kita yang membuka majlis kita pada malam ini. Al-Fadhil para imam, Tuan Nazir, ahli jatan kuasanya, pegawai masjid, pemimpin setempat yang dimuliakan, pastinya hadirin hadirat yang telah dijemput oleh Allah dalam tinta takdir yang sangat indah buat setiap kita. Marilah pada saat kita semua memasang niat i'tikaf dalam rumah Allah. Kerana i'tikaf bermaksud adalah kita memutuskan sebentar hubungan dengan dunia sekeliling kita dan kita menghubungkan hati kita semata-mata untuk dan kerana Allah. Dan sebab itulah cabaran kita di akhir zaman ni nampaknya macam i'tikaf, tapi sebabkan kita tu ada handphone, kita rupanya sedang masih lagi connect dengan sekeliling, dan jawapannya kita akan disconnect dengan Allah. Akhirnya kita sentiasa meriah dengan manusia, tetapi kita sangat sepi dengan Allah. Maka i'tikaf adalah satu ibadah khusus yang Allah letakkan semata-mata ruang dan peluang bagi hamba
merasai kelazatan untuk bagaimana mendekatkan diri dengan Allah, maka wahai Allah, jadikanlah kami dapat melaksanakan iktikaf kami pada malam ini sebagai makanan terindah dan terlazat buat roh dan jiwa-jiwa kami. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan sebagai permulaan juga, saya pasti nak mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak masjid yang telah memanggil saya, memberikan kepercayaan kepada saya seorang hamba Allah yang sangat fakir, lemah dan dhaif ini. Namun dengan peluang ini, saya harap kita sesama kita pada malam ini dapat merapatkan lagi ukhuwah Islamiyah yang sangat dituntut oleh agama, bahkan diperjuangkan dengan darah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, satukanlah hati-hati kami ya Allah dengan ikatan kasih sayang yang sebenar, seperti mana Engkau pernah menyatukan hati di kalangan golongan Ansar dan Muhajirin. Jadilah kami ya Allah seperti para sahabat. Kami tidak akan pindahkan pandangan kami ke wajah sahabat kami, melainkan dalam hati kami meruntun perasaan kasih yang bersangatan terhadap sahabat kami. Ketika di zaman ini dah menjadi asing untuk melihat dengan sayang kepada sahabat, kita melihat sahabat dengan perasaan kosong tanpa ada perasaan apapun. Para sahabat Nabi, tidak mereka memandang kepada saudara mereka, melainkan dalam hati mereka sayang yang bersangatan. Kalau tidak, masakan apa yang dituliskan oleh Sunan dalam Sunan Ibnu Majah, keadaan yang berlaku kepada Abu Darda. Kata Abu Darda, aku akan mendoakan kepada 70 orang sahabat aku dengan aku menyebut setiap nama mereka dan nama ayah-ayah mereka dalam satu sujud aku. Maknanya apa dia? Sahabat Nabi sesama mereka saling mendoa. Kenapa? Sebab Nabi berjaya membangunkan kasih sayang, dan saya harap ya Allah, jadikanlah itu buat kami pada malam ini. Kalau tidak, masakan Nabi menawarkan satu tawaran yang sangat istimewa untuk jadi golongan very, very, very important person di padang mahsyar. Siapakah orang yang akan duduk di bawah lindungan bayangan Allah di hari mana tidak ada lindungan melainkan hanya lindungan Allah? Salah satu yang disebut oleh Nabi adalah warajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua orang yang berkasih sayang kerana Allah, bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Dan itulah kita semua sesama kita pada malam ini. Amin ya rabbal alamin. Semua yang dikasih sekalian, insya-Allah pada malam ini kita akan berbincang ya, sebab ayah saya selalu pesan. Ayah saya kata, Zul, kalau dipanggil ceramah dan dapati di tempat itu orang tak pandai ceramahlah. Tetapi kalau pergi ke satu tempat, didapati tempat itu orangnya pandai-pandai, jangan ceramah, ajaklah muzakarah. Saya masuk tadi, saya tengok daripada saf hujung sampailah ke hujung, maka saya dapati Masya Allah adalah saudara-saudara yang saya muliakan dengan ilmu dan kepandaian. Maka saya bercadang tuan-tuan, pada malam ini bukan ceramah Isra Mi'raj, tetapi kita tukar menjadi muzakarah Isra Mi'raj. Boleh ke tuan-tuan? Sekali lagi tuan-tuan, boleh ke tuan-tuan? Allah baik sungguh kan. Tempat lain tak boleh tuan-tuan. Tempat lain telah dah ceramah, kenapa nak ditukar lagi? Nanti kan kena betulkan di banner. Tapi di sini Masya Allah mudah berunding. Jadi insya-Allah tuan-tuan, sebab kata ulama, ilmu dah ada dalam dada, tetapi ilmu dalam dada akan hidup bila kita sering muzakarahkannya. Dan muzakarahkannya adalah dengan kita mengalirkan ilmu itu dalam perbincangan. Kata Imam Syafi'i, ra'aitu sukutal ma'a yufsiduh insala taba
wa illam yajri lam yatibi. Kata Imam Syafi'i, aku melihat air itu seandainya dia sukut, dia diam, yufsidu, diamnya itu merosakkan air itu. Insala, seandainya dia mengalir, taba, jadi baik air tersebut. Illam yajri, tetapi sekiranya dia tidak mengalir, lam yatibi, nescaya dia tidak jadi baik. Kan itu semua yang dikasih sana, insyaAllah kita boleh sama-sama muzakarah ya. Boleh tuan-tuan? Sebab saya pun difahamkan SOP dan SOP bercakap sesama kita dah dia ditarik kan. Aku lah tuan-tuan masih lagi di sini mengamalkan SOP, bila sampai ke masjid tidak boleh bercakap dengan orang sebelah. Tapi saya kira benda tu dah tak ada dah. Dan tuan-tuan, saya nak mengambil kesempatan sebab Isra' wal Mi'raj ini adalah khabar dari langit oleh manusia yang terbaik dan kemudian dijemput ke langit, dan kita duduk dalam majlis sebegini didatangi oleh malaikat yang dihantar daripada 7 petala langit. Fa inna lillahi ta'ala sayaratin minal malaikati yatlubuna hilaka dzikr. Allah ada malaikat yang sentiasa tugas mereka adalah mencari di manakah adanya majlis zikir. Fa idza atau alaihim hafu bihim, dan apabila mereka datang mereka akan duduk. Jadi tuan-tuan, saya sangat di mana-mana pun saya rasa cemburu kalaulah seandainya masa berlalu kita yang i'tikaf dan kita membaca doa, dan kita marilah kita ambil baca doa yang diambilkan oleh para malaikat bersama-sama, insya-Allah ya tuan-tuan. Baik, jom kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama. Boleh sama-sama. Sebab kalau kita tengok dalam hadis qudsi, dalam riwayat Imam Muslim, maka di sana dinyatakan tentang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, man dzakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin minhum. Barang siapa ingatku seorang diri, kita duduk rumah malam nanti kita ingat Allah, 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 seorang diri, maka Allah Subhanahu wa taala mengingat setiap orang mengingat Allah seorang diri dalam keagungan Allah. Tetapi kalau kita ingat dalam khalayak, fi mala'in, maka Allah kata aku punya khalayak yang jauh lebih besar daripada kamu yang berada di masjid Bukit Indah. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, aku menyebut nama kalian yang ada dalam majlis ini di sisi para malaikat Allah yang jauh jumlahnya lebih ramai. Ibn Hajar Al-Asqalani berkata, maka bila baca seorang, zikir aula dalam keadaan perlahan, tetapi kalau ramai tak mengapa kalau kita birtifa'is saut, kalau kita mengangkat sedikit suara kita. Jadi boleh tuan-tuan? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Baik, kita baca, kita witirkan doa ni 3 kali kan dia. Maknanya adalah, ya Allah, aku minta pada Engkau ya Allah ilmu yang bermanfaat. Aku minta pada Engkau ya Allah rezeki yang baik. Aku minta pada Engkau ya Allah amalan yang diterima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Jelas tuan-tuan, ni bukan latihan doa dah, memang minta betul-betul. Sebab ulama kata doa yang terdapat juga dalam Sunan Ibnu Majah yang sampai kepada kita daripada isteri Nabi Ummul Mukminin Ummus Salamah, Nabi membaca doa ini setiap hari, setiap pagi. Maknanya Nabi membaca doa
Maka ulama berkata, sebenarnya meaning of life, makna hidup ada dalam 3 rangkap doa ini. Seandainya kita dapat makna kehidupan. Belum tentu orang dapat rumah besar dia dapat makna kehidupan. Belum tentu orang yang punya perniagaan juta-juta dia mendapat makna kehidupan. 3 doa ini bukan andai, apabila Allah berikan pada kita dengan sebab kita minta pada Allah dan Allah janji untuk tunai pada malam ini, maka kita mendapat makna kehidupan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Amin. Boleh ke tuan-tuan sedikit sebagai satu, orang kata, pengukuhan, daripada 3 rangkap yang kita baca tadi, dalam hidup apakah yang terpenting? Saya sedang tanya, tak macam tanya dia ni tengah taklimat ke apa dah yang ditanya tuan-tuan. Dan bila saya tanya tuan-tuan, tolong fahami saya bukan nak uji, tolong ya, yang koordinat test kita datang tak. Saya nak supaya lebih meriah perbincangan. Sebab kalau kita biasa panggilkan kawan kita pergi kedai mamak, daripada mula sejam kita bercakap seorang, paling boring tuan-tuan. Jadi bila ada respon, kan seronok. Sebab bukan senang nak bercakap, nak berbincang sampai pukul berapa tuan-tuan kita ni? Allah, itu macam perli saya sampai pukul 10 tuan-tuan. Ramai yang tersentak, ya Allah biar betul pukul 10 ke dah tuan-tuan. Sahabat saya bergurau, maksimum pun pukul 9 saya rasa. Kan? Nanti azan kita berhenti sekejap, kita hayati laungan azan dan kita sambunglah sedikit insya-Allah. Baik, semua yang dikasih sekalian, apa yang terpenting dalam hidup? Supaya kita tahu first thing first. Kadang-kadang kita tak tahu benda paling utama. Hari ini insya-Allah kita cuba melalui perjalanan ilmu kita sama perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi. Kita berjalan, kita cuba cari apakah benda utama yang kita dapat daripada Isra wal Mi'raj. Bendanya pasti banyak sebab Allah menyebut linuriyahu min ayatina. Artinya Masya Allah, tanda-tanda yang akan diperlihat kepada Nabi terlampau banyak. Tetapi kerana terlampau banyak, maka kita akan menyaring dalam perbincangan kita pada malam ini. Mungkin kita ambil apakah first thing first. Maka saya bermula sebab kita mulakan dengan doa tadi. Apakah yang paling utama dalam hidup tuan-tuan? Baik, semua yang dikasih sekalian, tolong tanda catatan tepi dalam hidup. Ilmu bukan benda yang paling utama. Tuan-tuan tolong ingat, dalam hidup ilmu bukan benda paling utama. Maka kalau bukan ilmu bukan benda yang paling utama, apakah benda paling utama? Ya, saya tahu tuan-tuan pun jawab dengan dalam hati kan. Tuan-tuan, mungkin tuan-tuan sangka bila tuan-tuan jawab dalam hati saya boleh tangkap kan. Tuan-tuan, itu Syekh Qadir Jilani. Syekh Qadir Jilani, seandainya tuan-tuan tak cakap, insya-Allah Allah sampai getar hati pada orang yang hatinya sebaik Syekh Abdul Qadir Jilani. Ni Zorani tuan-tuan, takut tuan-tuan terlupa. Kalau tuan-tuan tak cakap, memang saya tak tangkap. Baik, jadi kalau macam tu untuk kita, sebab semua orang yang ada di sini Masya Allah, insan-insan yang pada saya lain, saya boleh tengok insan-insan mulia, baik di hadapan saya Masya Allah ya. Yang saya insya Allah hanya akan jumpa sebegini dalam masjid sahaja. Saya berjalan, kita berjalan di pasar, kita berjalan di tempat pelancongan. Tetapi bila kita jumpa dengan orang-orang yang berada di masjid, saya rasa satu perasaan Masya Allah. Maka untuk itu tuan-tuan ingat, dalam hidup ilmu bukan paling utama.
Apakah yang paling utama? Yang paling utama adalah ilmu yang bermanfaat. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan. Sebab kita sangka asal ilmu itu utama. Dah. Kita selalu mengambil separuh sahaja. Dan bila kita ambil separuh, kita tak dapat semua. Itu masalah dia. Bukan bila ambil separuh, dapat separuh. Tetapi bila kita ambil separuh, kita tak dapat semua. Kalau tidak, masakan tuan-tuan, Nabi kan menadah tangan doa pada Allah. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi minta pada Allah, Ya Allah, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'watin la yustajabu laha. Kalaulah kenapa ilmu bermanfaat bukan jadi utama, kenapa Nabi menadah tangan, Ya Allah, aku minta jauh daripada engkau ilmu yang tak memberi manfaat. Sebab saya takut kita asal ilmu kita rasa okey. Tunggu dulu tuan-tuan, ilmu bermanfaat baru okey. Kalau ilmu tak bermanfaat, kita takut dengan ilmu itu kita makin jauh daripada Allah. Wa man yazdadil ilma walam yazdadil huda falam yataqarrab ila Allah illa bu'da. Orang yang bertambah ilmu, membuat collection of knowledge dan menyampaikan atas kapasiti ilmu, bukan ilmu yang bermanfaat, orang itu dia tak bertambah hidayah petunjuk. Dan orang itu bukanlah dia makin hampir dengan Allah, tapi makin tambah ilmu, makin jauh dengan Allah. Makin tambah ilmu, makin jauh dengan Allah. Makin tambah ilmu, makin jauh dengan Allah. Tuan-tuan, kalau saya tanya sekali lagi soalan tuan-tuan, apakah yang paling utama dalam hidup? Masya Allah kan? Sekali lagi tuan-tuan, kenapa macam tak berapa semangat ya? Ya? Oh jauh. Masya Allah. Ya, kau dekat boleh kuat sikit. Apakah yang paling penting dalam hidup? Tuan-tuan, ilmu bermanfaat ada cirinya, dan ilmu tak bermanfaat ada cirinya. Tak sempat kita nak berbincang, tentu akan habis. Sebab nanti tentu akan terkilat. Selama Isra Mi'raj tapi tak naik burak pun. Tentu saya rasa bersalah sangat tuan-tuan pada malam ni. Jadi saya cuba skip beberapa, walaupun saya rasa penting untuk kita para pencinta ilmu. Sebab kalau tak cinta kerana ilmu, tak cinta pada ilmu, tuan-tuan tak akan mungkin sanggup merendahkan diri dan datang dalam majlis ini. Tak mungkin ya. Tuan-tuan tahu kenapa asar dinamakan asar? Kenapa asar dinamakan asar? Ya. Waktu petang. Masya Allah. Orang yang bercakap dalam majlis sebagai menyokong majlis, malaikat menulis sedang memberi sedekah. Tuan-tuan, itu kelebihan bila tuan-tuan. Sebab itu tuan-tuan, bila saya cakap, insya-Allah semoga Allah ikhlaskan hati saya ya Allah, dan saya mendapat pahala sedekah. Tapi saya rasa elok juga kalau berkongsi dengan kawan-kawan lain ya. Sebab itu masya-Allah. Kenapa asar dinamakan asar? Kalau di negara Arab kita minta air perahan, jus, kita akan panggil, kita minta apa? Asir. Asar adalah kita telah perah tenaga kita. Asar itu waktunya orang dah perah tenaga. Tapi cuba bayang, ini bukan asar, ni apa? Tu mula buat kesedihan. Memang Ustaz, kami ni penat sangat Ustaz. Bayang. Dan ada sahabat saya, Masya Allah, mungkin belum balik rumah lagi pakai baju kerja. Mungkin ada yang balik rumah mandi-mandi terus datang untuk mengimarahkan masjid.
Jangan pernah rasa kesal, bahkan rasa syukur pada Allah. Dalam hadis yang sampai kepada kita dalam Al-Harith ibn Abi Usamah dalam musnad dia menyatakan satu hadis Nabi menyebut, yaqulullahu ta'ala yaumal qiyamati li malaikatih, yaqulullahu ta'ala li malaikatih, ya malaikah aina jirani, aina jirani, taqulul malaikatu man dalladhi yanbaghi an yujawiraka ya rabbal izzah. فقال الله تعالى أين أمار المساجد. Allah di hari akhirat nanti menyebut kepada malaikat, Allah Maha Tahu. Kata Allah, di manakah jiran aku? Kata Allah. Tuan-tuan, hari Allah tanya soalan, saya dan tuan-tuan berada di padang mahsyar. Yauman abusan qamtar